čitala sam još jednu kolumnu, pisao si o 8 jednostavnih koraka do rezultata. Sve sam ko pravi štreber zapisala: galvanizacija, čeličenje, htjenje, sirova snaga, karakter, imperativ, faktor sreće i ono nešto, Francuzi bi rekli je ne sais quoi. Ali meni se nekako činilo, kad sam čitala tu tvoju kolumnu, da si to malo sarkastično napisao. Varam li se ili? Jako, jako sarkastično sam napisao. Jer upravo je to ono lupetanje. Kad ne znamo objasniti, onda koristimo termine koji zapravo ništa ne znače. On ima karakter, oni su pokazali karakter. Što to zapravo znači? Niko ne zna. Ali dobro zvuči, jel da? Pokazali su karakter. Karakter je u prijevodu dimenzije ličnosti. Svako ima dimenzije ličnosti. Kad bi ja rekao rečenicu pokazali su dimenzije ličnosti, svi bi rekli ovo glupo zvuči, jel da? Ali kad napišemo karakter, onda zvuči dosta dobro. Ono baš su bili karakterni. A zapravo lupetamo. Galvanizirani su bili. Pokazali su htjenje. Što su trebali pokazati? Ne htjenje. Imali su imperativ. Mislim, kad uđeš u meč, da, imaš neki imperativ. Tako da, ono što često nalazimo u novinama su upravo ovakve rečenice koje ne objašnjavaju ništa, nego, ne znam, još dodatno bacaju neku sjenu, maglu koja čini cijelu priču još interesantnijom i to je to. Ali zato to je nešto što se često događa, lupetanje. Put do uspjeha ne ovisi o galvanizaciji, niti o htjenju, niti o sirovoj snazi. Zavisi o nekim drugim faktorima koji su puno jednostavniji, ali puno, puno zahtjevniji. A to su? Koji su faktori uspjeha? Ima jedna kolumna i o tome. Ali ja bi to sažeo na nekoliko, možda par ključnih stvari. Rekao bi da je trud svakako važan. Ono što kažu, jel? Red, rad, disciplina, trud, odricanja, krv, znoj, suze, sve to stoji. Puta vrijeme, znači dosljednost. Jer svatko se može truditi. I svi smo se nekad trudili. Ali ono što uspjeh, odnosno uspješne ljude po nekakvim svjetovnim kriterijima čini uspješnim je količina njihovog truda, njihova dosljednost koja je bitna u svakom aspektu života. I ako se ti trudiš svaki dan, pa da, imaš veliku šansu za uspjeh. Nema garancije. I uspješni ljudi su uspješni po broju pokušaja. Oni imaju najviše pokušaja, oni imaju najviše pogrešaka, najviše i neuspjeha samim time. Ali oni ne odustaju. To je možda neka treća stvar. Znači, trudi se, radi to u kontinuitetu i imaj što veći broj pokušaja jer kroz njih učiš, rasteš, napreduješ i jedino tako možeš biti uspješan. Ako ne pokušavaš, mislim, koje su ti šanse da uopće postigneš uspjeh? Ako nisi uplatio loto, ne možeš dobiti. Volio bi da se nekad baš pita sportaša kako je do ovog došlo. Ne danas, kad je utakmica dobivena ili izgubljena, nego kako je do ovog došlo u proteklih godinu dana. Kako se ova priča gradila. To je nešto što bi bilo interesantno da nekad se ispriča, a ne da samo to čitamo u autobiografiji nakon 10 godina nečeg sportskog iskustva koje je završilo s uspjehom. Znaš zašto sam ovako ostala mirna kad si govorio kako u novinarstvu to ništa ne valja? Nisam tako rekao. Rekao sam da neke stvari ne valjaju. Da neke stvari, da, ne valjaju. Zato što smo u prethodnoj emisiji o stresu pokazao si mi divne vježbe disanja i dok si ti govorio ja sam tako fino disala zahvaljujući tvojim napucima da stvarno nije me nimalo to izbacilo iz takta. Odlično, super. Dobro surađujemo. Samo trebaš još vježbati, onda nema straha. Hvala ti, Igor. Hvala tebi.